ya Riana ni gobono baba konyoro bokonyi anasoko bwatokerwa ebirogono yokoliye karukyo bujumbe korwa sebunge ya Bonchari Ndemo Steven Namange Mina kebunguo kyobo gimage koigore bisieli ebinge bya bantu nebinyoro kwegendereri nonye nabo etare ya Ndizi TV wikase skuru yoboroso ya nyotoima egotoka ime wodi ya Riana ebunge ya Bonchari ninge gotwenekeri bune skuru ye bwati mechande menge gati yabo okoremerwe biroge eyo yabakong'eiri abaorokie ime skuru eye kogendereri chisemi asobo twereru skuru na mulema musikoligereri buya tebwati bole mombo oyo nohana abana sibaguchiesera tigonye ndiye kunyalikana aito bole mobonde bogoru Gusii esukuru etakere agatinga tugiye egoro ebo gwetero bokonyi bwebirogo bwene kyugwetero koligyo bojumbe ime ya Bonchari Charles Onchoke nigo ababwatani ne yamate ya nyotoima primary ya chengero bokonyi obo buraborobererie getiro babeire bagotwara enacha buno mutumwa Charles Onchoke antebia iga chitega akanyora abana babikaransanse akagenda ngoraiga agatebio mubundi ndoserio borogo bonganaia orosio borogo 10 wateba tigatora amanyokeri bali babikaransanse baragororoka kurubororo igi akabire untumanyo neno mwarimu monne school angerese igoro ye class keria na giye ko era grama batiga is ready utagore class bibibere abichenchi bibe na biro bibi kalorekana ebirogo mwato alero nkagerete SACD ikiagere binde mbirimi binde birogo mbiro rang 15 document ibiga na bira nyari bisanaka toko ngambi yamono sana asoba konyi obuiga mwishimi watoire kwera abana balia na batakeri gwisaransa asagiya kubwa balia banene pesa Maria tangoro kufilis otebu mwalimu wa Nyontoima section ya ECD. First kama mtemi mheshimiwa Onchoke, asante sana kwa kusaidia virogo kanya bana baya ito bawi karansanse wengine tuasi ni kubadimit because tuwa wate virogo vya renge chidest ya renge less, so nimeshukuru na evident ya mama mama kwa kone siku bene yale jena gokire mwalimu na ira le irindi ya mondo so kwa nane na gokire esonto ko kunyora ese eskunye moroche morayi bintaga ndata gokora kubwa ko nyata baboli kero gokorire binto bo bigwete gocha gocha igonko basasa mogo bwanja kale 9 omochora muchumbe atura ese Bonchari constituency nonye Charles Onchoke obakirege kamagetangani kyobokonyi ninga aboroke beskuru ya nyotoima batebire bisieli bya bombigo irase bali baragani ko basira chinsemo chinde babwato kogani onyendiye konyarekana na onyendiye asigoto esukuru etakere twari ntogoro konga a wall fence permanent fence round so I'm donating trees MT 100 they are sorted. I cannot donate blue gums because blue gums they drain water. I will donate indigenous and some nice shade trees that are friendly. Among those trees I will have few fruits for these young people as they grow. They also increase the level of their vitamins in their body. Kuripoti rigetaseni kia Ndizi TV kurwase wodi ya Riana ebunge ya Bonchari Ilietaliane Ndemo Steven